Nyamira. Mjumbe wense moya bunge ya Kitutu Masaba Mheshimiwa Clive Gisairo niko bona asabira batendri bechisemi imense moya Masaba North okorabo tuki igoro yogusira wechibesa shilingi milioni emo echiarwete gochi ase school ya St Dan's Eronge eyere senior school me yewodi erigoma ase bunge ya Kitutu Masaba ekitomanyika ine ase chire wekiraboni gase njotichi ase account school na buno Morikito Steven Nyariki agotumanya sorobotero kubwatia Muske Gisairo niko bono harenge ko yakwana iga chingaki aigore birasi bibere bya school yoboroso yaronge inse yekigancha kya NGCDF asatume komo igo yoko mwakire koko na komoko boko Muske Fred Matiangi kogendera komo mochi asagendera bego komo mochi muraibwense asogotaikirania emiroberio eremi yo Morikito Steven Nyariki mbonde no arenga sayo robotiro ya senchiro bikirano nomogoko monene oborono mochengo ekero gukoigurwa ebirasi bibere bya junior school bya school yoboroso ya Eronge yogotoka ase ewodi yerigoma ebunge ya Kitutu Masaba ya Nyamira asomoyega orawano mojumbe bororo Muske Clive Gisairo mnenjira ya moyo kwendra gotinga bokoreri bwechisemi Ekyagala bono mwachakire korora ebintu bino ngambya lengo abantu batalenge kubireta na batebeti esuti bunge kubeka mokora na bikire suti ga na ne skuru ya arabi ora iga hasta yo kubeka suti kuchi asenaro nibeke suti kwa skuru ne usera matero se kubni dasi kumanya kubeke suti no nyene ikiro tidamenta akidamenta ikira abantu bane bataramenta kiro kao kwanekerekyo nigo Gisairo aragire bokongu oboteneri bwe school ya secondary ya St Dan's secondary Eronge ase akweranga niga bwatugete milioni ya mogo sire school ase korende milioni ya mogo ikabone tamanyiri asere no boteneri bwe school ya Yubene secondary eringa nanya gukora kendari principal under the former principal na tumete chibesari nilituma milioni 1 teri kwa CDF lima itesi na chiruseti umukarakari bwane ndatuma gari na pesa ilifika kwenye account hii tukoda ile toisaranse na bara kutobo lina milioni yake kwa para ese account kwenye ya 3 mahali hiyo pesa ilienda mimi sijui ekerekyo nigagenderere kwakira ekoko hanene mono ati ya magendero hakorire hanene mono ase wodi yerigoma ase goikabone iga asirire chiskuru wetania 30 ase wodi yoka 200 ndiko kwa para kusenga rumane 3000 aso 200 kwa kusenga tudo rumane wa university 5000 Gisairo hoyore ase ODM heri abasae nigabekire tene ninga University ya Nyamira teyororo ase budget korengana ne committee eriare chisemi ye bungene na iga Kenya alinaondeze kamati ya elimu ngachikuligere list osendole gose Nyamira University nebekire se BPS itakobese budget nganyara nande no etirisiko emegane kuna kuwewe university akara kitakana wabina ukura ogo chikoligere ye budget ese bunge teyi omogusi tumetosheka bosio bwetaro ya United Opposition ase orogongorwa gusi nigo Gisairo asabire umugusi wesoke asobonke Matiangi ngotare ari msiana basani bahe gutakira Jumatatu mpaka Jumatano igaba gusiaje simole boko irungo itara bari angene simole moja so bonge mubaoro kyubanchani manyakara oyo dagota nikendekere yero mwao kabesiti eswenta egojeri yero gekobara pi yaka yero beka Shoko ekonda yeri tuko umusara noro nigo Gisairo agendere korage serikali erabisi asogoikirania chira cy'uburimo hanene mona asakwanire para ya Kisi Sotik para ya Kisi mpaka Sotik
Ntena achete state house gatatu. Pari ge ko gambe. Tokoboli ke pari itari ko gali. Omonya boli mo onya bateba iyo ntatengeneza. Agaikaza agatana ginkorosi mugotumia mwakana. Stephen Nyarikiembonde, Rigoma Ward, e county ya Nyamira, Ensokoti.